Lah, ini sepi amat ya. Orang-orang pada kemana nih? Kagak kelihatan ini orang nih. Pada di dalam rumah semua ini orang-orang. Udah mana panas banget lagi. Siang-siang gini anaknya minum kopi nih. Belum ngopi lagi dari tadi dah. Ah. Mana warkop juga tutup lagi. Orang kagak ada lagi, sepi bener ini kampung. Aduh, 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 ya Allah, aduh. Nah, si Idul tuh. Woi Idul. Aduh, ya Cang. Aduh, aduh, aduh. Lah ngapa Dul? Romannya kusut amat itu muka Dul. Aduh, au dah nih Cang, badan Dul kagak enak banget Cang. Aduh, badan pada sakit, meriang Cang, batuk-batuk, tenggorokan sakit banget ini. Aduh, ya Allah, tolongin Dul Cang. Nah Dul, aduh, gawat bahaya itu Dul. Jangan-jangan kena virus yang lagi rame di TV lagi Dul. Aduh, nggak tahu dah Cang, pokoknya mah kagak enak buat badan ini rasanya. Aduh, kagak karuan Cang rasanya. Ini dari yang Cang baca di internet ya Dul. Kalau kita nih lagi sakit, panas, meriang, sakit tenggorokan, udah kagak boleh keluar rumah Dul. Takutnya nular sama yang lain. Suruh diisolasi Dul. Udah mending sekarang gini aja dah. Dul Cang isolasi ya. Cang bantuin dah nih biar Dul cepet sembuh ya. Iya dah Cang, gimana aja dah Cang, baiknya dah Cang, yang penting Dul sembuh Cang. Aduh ini kagak enak banget Cang rasanya badan Cang, aduh. Iya dah, sini, sini diem-diem dah Dul, sini Cang isolasi ya Dul. A few moments later. Nah, kalau begini kan aman Dul, kagak nular sama yang lain, ya kan? Dul juga sehat, yang lain juga kagak ketularan. Aduh Cang, diisolasi juga bukan kayak begini kali Cang. Aduh, bukannya muka Dul ditaruhin isolatif Cang. Aduh, tapi Dulnya ditaruh di ruangan steril diisolasi Cang, bukannya diisolatif.